Bueno, son las 1:53 de la noche del martes al miércoles, el 21 de junio. Y nada, la caza tormentera está siendo un desastre porque las tormentas están demasiado lejanas y no salen. Coño, ahora sí ha salido un rayo ahí. Cuanto antes lo digo, antes sale. Sí hay bastante aparato eléctrico, pero como ya digo, difícil de sacar rayos. Están demasiado lejos. Por esa zona donde ha sido el rayo ese fuerte, ha habido varios rayos potentes, pero es que hay muy poco aparato eléctrico. Y que esta cámara no es muy buena, el teléfono este no es demasiado bueno. Ahora ha habido ahí otro bastante bueno también. Bueno, voy a intentar sacar alguna foto a ver si sale alguna foto en condiciones.